Deputada Bankada Fretilin, Helena Martins Belo, konsidera eleisaun suku ne'ebé realiza iha loron 28 fulan Outubru tinan ne'e dezorganizadu. Halo com que ema eleitór sira tenke, ami iha Baucau, Bangu ninia to'o horisehik mós sei halo fali eleisaun nafatin. Dia 29 ne'e, to'o suku Bangu halo loron rua. Imajina, ita-boot sira haree. Hakerek tan de'it ho liman. Boletin de votu sira-ne'e, iha tan fatin ne'e, kabina de votu ne'e ida de'it. Ema antrian kuaze loron tomak. I la asesu ba ema hotu balun, ema fila. Tinta mós la iha, sai eleisaun mak ita halo hanesan ne'e. Ne'ebé bele karik, señór ministru be mai ne'e haree, haree be, prepara ninia an para reforma iha 120 dias ne'e, reforma tiha ba. Se lae ida-ne'e mak ita la'o nafatin ho ida-ne'e, ita lori povu ne'e dehan atu ba naroman ka, atu lori ba infernu. Halo com que povu ne'e, i liuliu maka ba iha maluk defisiente sira labele asesu ba eleisaun ida-ne'e. Tanba kalan boot, i risku de vida tan, liuliu Baucau. Ita-boot sira labele hanoin dehan katak di'ak hotu de'it be halo fali jestaun ida hanesan ne'e. Foin primeira vez akontese iha Timor-Leste, situasaun ida hanesan ne'e fali. Em vez de ita hadi'a para ba oin, ba fali kotuk ida-ne'e maka. Oinsá mak ita atu hadi'a.